Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan mobil berlumpur. Widih. Ini mainan mobil berlumpur, teman-teman. Wah, sangat lengket sekali lumpurnya. Ayo kita mulai kumpulkan, nanti kita cuci bersih, teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Keren sekali. Ini mainan mobil berlumpur. Ayo kita masukin keranjang, teman-teman. Wah, keren sekali, teman-teman. Wih, hehe. Berlumpur sekali mainannya. Wah, mantul, teman-teman. Sepertinya ini mainan mobil balap. Wah, keren. Widih, banyak sekali mainannya. Wah, sangat kotor sekali, teman-teman. Wah, mantul. Ada mainan topeng, teman-teman. Wih, hehe, topeng apa ini? Wah, keren sekali. Wah, sepertinya ini mainan kereta api. Widih, ada mainan hewan juga, teman-teman. Wah, dan ini yang terakhir. Wah, mantap. Lihat, teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Ayo kita cuci semua mainannya di sini, teman-teman. Wah. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil bus. Wah, sangat keren sekali ya teman-teman. Wih, hehe, ada kereta api. Mantap sekali teman-teman. Wah, ayo kita lanjut lagi. Wah, lihat teman-teman, ada truk pemadam kebakaran. Wih, mantul. Wih, di sini ada truk sampah. Keren sekali teman-teman. Kita coba topeng ini teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini topeng Hulk. Widih, seram sekali ya teman-teman. Wah, ada truk kontainer. Panjang sekali teman-teman. Widih, ada bulldozer. Wah, keren. Wah, lihat teman-teman, di sini ada truk roket. Wah, mantul. Wah, ini ekskavator. Keren.
Wah, ada mobil polisi. Mantap. Wah, lihat teman-teman, ada mobil PW. Lucu sekali ya teman-teman. Kita lanjut lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ada truk keren. Wah, keren. Wah, ada school bus. Warna kuning ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada loader. Wah, sangat mantap sekali ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada mobil balap Formula One. Wih, mantul. Wah, ada mobil off-road. Keren. Wih, lihat teman-teman, ini silinder. Keren sekali ya teman-teman. Wah, dan ini yang terakhir teman-teman. Widih, ada mainan hewan buaya teman-teman. Wah, keren sekali. Oke teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan semuanya. Terima kasih kalian sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.